àsìkò yìí ní gbogbo tẹ́ ẹ ti ń wò wá ní gbogbo tẹ́ ẹ ti ń gbọ́ wa ojú tẹ́ ẹ fi ń wò wá ò ní fọ́ etí tẹ́ ẹ fi ń gbọ́ wa ò ní di láṣẹ Elédùmarè. Àṣẹ. Orúkọ tèmi ò yípadà, èmi náà ni ọmọ yín ọ̀rẹ́ yín àbúrò yín Àìsáyà ọmọ Ògúnbùkọ́lá ọmọ Ọ̀yọ́ Aláàfin Òjó Pàṣẹkẹrẹ ọmọ Àtìbà. Ẹnìkejì mi náà wà ń kalẹ̀ lórí ètò lónìí táwọn jọ máa fi ọ̀rọ̀ jomi torí ọ̀rọ̀. Mo kí gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ wa ẹ kú ìgbà gbogbo, ṣàlàáfíà lẹ́wà, ṣe dáadáa la bá yín. Gẹ́gẹ́ bí ẹ ti mọ̀, orúkọ mi ò yípadà, èmi náà ni Abímbọ́lá Olúwatósìn ọmọ Ọ̀dẹ́mọ lọ́ba ọmọ aṣàwùgbé ni. Láì gbára wa lákòókò lórí ètò yín, ètò wa Àríyá Gàlọ́. Àríyá rẹpẹtẹ. Àkọlé tá mú wá fún yín lónìí òun náà ni àlá àti alálà. Mo mọ̀ pé gbogbo ala ti ń gbọ́ àlá, a sì mọ̀ àwọn tó ń pè ní alálà, àmọ́ a tún máa yànnàná ẹ̀ ju bí a tuntun mọ̀ lọ. Ẹ dákun ẹ bá wa mú gègé àti tákàdá yín kẹ́ máa bá wa lọ lórí ètò. Láì dé ìnàpẹnu láì fi ọ̀pá pọ̀lọpọ̀lọ pé ejò, àlá jẹ́ ọ̀nà kan gbòógì tí Elédùà ń gbà bá gbogbo ẹ̀dá sọ̀rọ̀ láyé, yálà ọkùnrin tàbí obìnrin, ènìyàn kúkúrú tàbí ènìyàn gígùn, ènìyàn dúdú tàbí ènìyàn pupa, dandan ni láti lálàá. Àlá rẹ ni atọ́nà tàbí atọ́ka sí ìrìn àjò rẹ tó ń lò lábẹ́ òrùn tàbí sí ìrìn àjò rẹ lábẹ́ ayé tá a jọ wà yìí. Ṣùgbọ́n ní ilẹ̀ tó mọ́ lónìí, ọ̀pọ̀lọpọ̀ alálà ni wọn kì í ka àlá tí wọ́n ń lá sí. Wọ́n sì ti kà á sí wípé àlá lásán ni. Wọ́n á wípé àlá gọ̀, láì mọ̀ wípé àlá ò gọ̀. Àlá wọn kì í sì ṣe tí wọ́n fi jáde láyé. Àlá jẹ́ ohun tó yẹ kí a mú sàlóògùn ká sì máa kà sí. A lè lálàá lógún ọdún sẹ́yìn kí àlá yẹn má ṣẹ. Ẹ jẹ́ á wo àpẹẹrẹ bíi Jósẹ́fù nínú ìwé mímọ́. Púpọ̀ nínú alálàá ni wọn kì í ka àlá wọn sí tí wọn kì í sì ná ní àlá wọn. Wọn a máa pẹ́ lóko ẹrú, wọn a máa pẹ́ lóko ìyà, wọn a máa pẹ́ lóko ìsìngbà. Omijé ni wọn a máa fi fúrúgbìn, ṣùgbọ́n nítorí tí wọn kò ka àlá wọn sí, púpọ̀ ni wọn kì í fayọ̀ ká. Gẹ́gẹ́ bí ẹnìkejì mi ti sọ síwájú, àlá ni ìrìn àjò tí Elédùà máa ń mú gbogbo ẹ̀dá rìn nígbà tí a bá wà lójú oorun. Lótìítọ́ kì í ṣe gbogbo àlá ló ti ọ̀dọ̀ aṣẹ̀dá wá, ṣùgbọ́n kò sí àlá tí Elédùà ò mọ̀ sí. Kò sí. Ìdí tí mo fi sọ pé kì í ṣe gbogbo àlá ló ti àtọ̀dọ̀ Elédùà wá ni wípé ẹlòmíràn lálàá wípé eégún lé òun ní ojú oorun, ẹlòmíì alálà wípé òun lájọṣepọ̀ lójú oorun tàbí kéèyàn máa jẹ oúnjẹ ojú oorun lónírúurú. Ǹjẹ́ a wá lè wí wípé irú àlá bẹ́ẹ̀ ó ti ọ̀dọ̀ Elédùà wá? Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ìjàkadì tí ìṣẹ̀dá wa ń jà nínú ẹ̀mí àti nínú ìjọba òkùnkùn. Nígbà tí ọmọ ènìyàn sùn, Sátánì wá, ó fẹ́ kò sínú àlìkámà rẹ̀, ó sì bá tiẹ̀ lọ. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ìrìn àjò tí à ń rìn lójú oorun, tí à ń rìn lójú àlá ló ń ṣe àfihàn irú ìjàkadì tí ìṣẹ̀dá wa ń jà nínú ẹ̀mí tàbí nínú ìjọba òkùnkùn. Bí àpẹẹrẹ, ènìyàn tó lálàá wípé wọ́n so òun mọ́lẹ̀ bí ẹran èso tàbí òun gun àkàbà dókè lójú oorun lòun bá ré bọ́, tí kì í sì sojú ayé. Ǹjẹ́ a wá lè wí pé àlá gọ̀bì? Onírúurú àlá ló wà. Àlá rere ń bẹ, àlá búburú ń bẹ, àlá àpamọ̀ wà, àlá àrọ́gbé wà, àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Ìmọ̀ àwọn àgbàlagbà jẹ́ kó yé wa, ó sì tún yànnàná rẹ̀ wípé àlá rere, àlá búburú pọ̀ ju àlá rere tá à ń lá lọ. Ṣùgbọ́n nígbà tá a bá bẹ̀rẹ̀ sí ní ṣàmúlò àti àtúpalẹ̀ àlá wa, a ó rí wípé ó yẹ ká fi rere ṣẹ́gun búburú, kò sì yẹ kí búburú àlá wa kó ṣẹ́gun wa. Ṣùgbọ́n nítorí tí a kì í ka àlá wa sí, ẹlòmíì á rí lójú àlá, á rí wípé òun lọ sílùú ọba, bẹ́ẹ̀ kẹ̀dẹ̀ sì rèé kò dé ìlú ọba rí. Ẹlòmíràn á rí wípé òun wà nínú ilé tó rẹwà, bẹ́ẹ̀ kẹ̀dẹ̀ sì rèé ọ̀nyálégbé ni. Bẹ́ẹ̀ láti bẹ̀ òun la ti ń gba ọ̀nà wọlé sílá, ṣùgbọ́n kò kíyèsí àlá rẹ̀ wípé ó yẹ kó òun ó mójútó. Ẹlòmíràn á rí wípé òun ra mọ́tò, òun ra nǹkan tó dáa, ṣùgbọ́n akúṣẹ̀ ni lójú ayé. Ó ti ẹ̀pọ̀ jaburata. Bẹ́ẹ̀ ni o, ẹ jẹ́ ká kíyèsí àlá wa gidigidi. Ẹlòmíràn alálà pé òun ń ṣiṣẹ́ lójú oorun, òun ń ṣe làálàá, ó ní ilé tàbí ọlọ́rọ̀. Àlá rere yóò máa sọ nípa àyànmọ́ rere àti kádàrá fúnni.
yóò dàbí àsọtẹ́lẹ̀, yóò máa fi àṣírí tó pamọ́ hàn fún ni. Àmọ̀ràn mi fún gbogbo ojú tó wò wá, fún gbogbo etí tó ń gbọ́ wa ní pé ká jọ̀wọ́ ká kíyèsí àlá wa gidigidi, àti àlá rere àti àlá búburú tí a bá ti lálàá, ẹ jọ̀wọ́ ẹ jẹ́ ká máa ṣiṣẹ́ tọ̀. Ohun tó dára ń fẹ́ àdúrà, ohun tó kù díẹ̀ káàtó náà ń fẹ́ àdúrà. Ká lè fi àdúrà ṣẹ́gun búburú, ká sì lè fi àdúrà jẹ́ kí rere wá sí ìmúṣẹ ní kọ́kọ́. Láì fi àkókò ṣòfò, bá a ṣe máa mú ètò tòní wá sí òpin nìyí. Ẹ jẹ́ ká pàdé ní Jímọ̀ tó ń bọ̀ gẹ́gẹ́ bí ìṣe wa lórí ètò yín. Ètò wa náà ni Àríyá Gàlọ́, àríyá rẹpẹtẹ. Ẹ ṣé, ẹ kú àkókò yìí.